Ato'y kam amin o Maria, siraraem dito'y saklan, dayto'y apangkablaw mi ken ka, denggemi na analungo. Ato'y kam amin o Maria, siraraem dito'y saklan, dayto'y apangkablaw mi ken ka, denggemi na. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken dagat, ti puso na kem kararwami, amin ken. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti ayat ken kinaimbag ti Dios kada tayo. Hinted na kada tayo ti inana. Tapno agbalin nga pagtuladan iti panagayat ken panagserbi iti Dios ken iti pada nga tao. Ti panakairing pas daytoy nga bulan ti debosyon ti Santo na Rosario. Rambakan tayo mat nga fiesta ni Apo Santa Maria, Ina, tina Santo na Rosario, Reina, iti amin nga familia, ken iti amin nga sisa, ken iti iglesia tayo. Idawdawatan tayo, iti na isang sangayan agundaway, dagiti amin nga da iti pagbaludan, ken dagiti amin nga mangtartaripato, mangiwanwanwan, ken dagiti pagbaludan, tattao damat, kakabsat tayo ida, na ispaldamat babaan iti na santo na dara ni Apo tayo nga Jesucristo. Ti panagbabawi kan panangikaro kadagiti basbasol uno nagkurangan da iti kagimungan. Kapada tayo amin ida iti kasasaad iti panangikaro kan panangsungsungbat tayo mat. Kadagiti basbasol tayo iti Dios kan iti pada tayo nga tao. Magbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Agkumpesarak iti Dios, ama nakabalin amin, ken kadakayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunod sao aramid ken liway ko, basul ko unay, isung agpagpakaasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kadagayumet kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, kitalay na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anain imbunan nagdaka, itanog daka pagrukbaman dak daydayawen daka, agyaman kam ken ka gapu iti naindakla adayan mo. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama,
aman nakabalin amin ken sika Apo mi a Jesu Kristo bukto nga anak ti Dios nga Apo Cordero ti Dios ken anak ti Ama Gloria iti Dios ti kangatwa sika amanika kadagiti basbasol ti lubo kaasyan na kami sika amanika kadagiti basbasol ti lubo awake kadaytoy arararawi sika si tutugaw iti makannawan ti Ama kaasyan na kami Gloria iti Dios di kangatwa yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama Amen. Kumararag tayo, manakabalin amin, ken manangaasi a Dios, no awan ti panulong mo, saan mi mabalin ti agserbi a sibupudno ken ka. Ipaay mo kadi tag turungkam nga awan ti pagbiddutan mi, iti pananggunod mi kadagitiin karkarim. Gapo ken Jesu Kristo nga anak mo ket Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios amay maysa, ti agnanayon ngawan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, bayat ti panagbiagyo, masapol ngagbuteng kayo iti Apo a Diyosyo. Da kayo ken dagiti kapututan nyo. Ket tungpalen nyo dagiti amin alinteg na, ngeted ko kada kayo, tapno mabayag to ngagnaed kayo sadyay. Denggen nyo ida, da kayo nga Israelita, ket ikagumaan nyo atong palen ida. Iti kasta, nasayaat to ti kasasaad yo, ket agbalin kayto a nabileg a nasyon. Agnaed kayto met iti nadameg ken nabaknang adaga. Kasin kari ti Apo a Dios dagiti kapuonan tayo. Da kayo nga Israelita, laglagipen nyo daytoy. Ti Apo ket ti Apo laeng ti Dios tayo. Ayaten nyo ti Apo a Diosyo, iti amin a pusoyo. Iti amin a kararwayo, ken iti amin a pigsayo. Diyo lipatan dagitoy abilin, nga ited ko kada kayo itang aldaw. Ti sao ti Apo. Ay ayaten ka o Apo apigsak. Ay ayaten ka o Apo apigsak, iti amin asalakan ko. Isu ti bato asariked-ked ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanyak, kas maysa akalasag sa lakniban nak, umawaga kiti Apo, ket kadagiti kabusor ko isalakan nak. Agbiag ti Apo, madaydayaw ti salaknib ko. Ti Diyos ti salakan ko. Ti kinatanok na ipakaamuyo. Ited ti Diyos ti naindaklan na banlaygi iti ari na,
ipakita na ti dagbalbaliw nga ayat na, iti pinili na. Ti maibasa na adaw ti surat kadagiti Hebreyo. Iti daan atulag, adu dagiti papadi ang nagsasaruno ang nadutukan. Tani patay ti tubeng ti tunggal maysa ang mangituloy iti trabaho na. Ngem si bibiyag nga agnanayon ni Jesus ket permanente ti kinapadi na. Isut gapuna nga awan pagkurangan ti panangisalakan na kadagiti umasideg iti Diyos, babaen ken kuana, agsipot ta agbiag nga agnanayon, amang ibabaet kadakwada iti Diyos. Dahito nga rod ti kangatuan apadi akasapulan tayo, nasantuan, awan tulaw wenno basol na. Naisina kadagiti managbasol, ket naipangato iti labes dagiti tangatang. Sana kasla kadagiti daduma a kangatuan apadi. Saan ang masapul nga inaldaw amang ipaay iti daton a maigapu, umuna iti bukod na abasol. Ket kalpasan na maipuon met kadagiti basol dagiti tattao. Impainan anamin pinsan ti maysa a daton idi indaton na a mismo ti bagina. Tudingan ti lenteg ni Moises, dagiti tattao nga adda pakapilawan na ngagbalin apadi. Ngem ti kariti Dios as sinapataan na anaud-udi nga immay ngem ti lenteg. Tudingan na ti anak anaaramid nga awan pakapilawan na iti agnanayon. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, gas may baga. Get amin to maitek tu kemka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. May sa a maestro itilinteg, ti masideg ken Jesus, ket sinaludsod na. Anya kadi ti kang runaan kadagiti bilbilin. Daytoy ti kang runaan na bilin, insungbat ni Jesus. Denggem Israel, ti Apo a Dios tayo, isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Dios mo, iti amin na pusom, iti amin na kararwam, iti amin na panunot mo, ken iti amin a pigsam. Ti may kadwa akang runanabilin isu daytoy, ayatem ti pada matao akas iti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Agpay sudayta maestro, kinuna ti maestro itilinteg. Pudno ti kunam amay sa ti Dios katawan sabali. Isut gapuna anasaysayat at ti tao ayaten na ti Dios. Iti amin na puso, iti amin na panunot,
kaniti amin na pigsana. Katayatan na ti pada na atao akas iti biyag na. Kas iti bagina. Naimimbag nga dayo atong palen, dagito'y duabilin, ngam ti mangidaton iti Dios kadagiti animal, ken dagiti dadumapay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus asimungbat asisisirib ti maestro iti linteg. Isut gapuna kinunana ken kuana san ka nga adayo iti pagarian ti Dios. Kalpasan daytoy awanen ti nakaiturad nga agsaludsod ken Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek ang kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Ti agtultuloy lata a panangisuro ni Apo Jesus kadagiti adalan na kalpasan tayo naudi a milagro ti panang paimbag ni Jesus kini Bartimeo abuluset si mangatdan iti Jerusalem. Ti sasangat da iti Jerusalem, daytan ti maudi nga lawas, datayon iti chapter nga dakamaten nan, daytoy maudi nga lawas ti panagbiag ni Apo Jesus. Simbrek da iti Lunes, iti Domingo, pinasangbay dagiti tattao, kinankantaan da, Husana anak ni David, dimteng ti Lunes, napanda sa jay templo, winarawara ni Apo Jesus dagiti agtagtagilako. Martes saludsuden da nangalaan na iti kalentegan na adun nga paspasamak iti Martes Santo kalpasanda na pandamutla ang agpaing ijay Betania babaen iti Jerusalem sakbay iti Jerusalem di sumangat da dijay iti nakidagusan da mapanda dijay templo sublida nga makidagus kada Marta, Lazaro ken Maria ti balay da sa Betania. Ti daytoy Martes Santo iti adadan nga mangrabi nga napan nang saludsod daytoy nga maestro iti linteg. Immasideg ken kuana anya ti kang runaan kadagiti bilbilin. Dagus anga ti mapan di panunot tayo dagiti bilbilin kadagiti lang 10 nga bilin. Ngamiti kinapudno na nakaaramid pay dagiti dadaulo mamaestro iti linteg. Nagbalin nga ina magasot anasurok ina magasot 10 ket 3 dagitoy nga bilbilin nagado nga bilbilin at maawatan tayo no apay nga ibagana anya nga kangrunaan ta nagbalin nga ti panakaawat da kadagitoy nga bilbilin ket tungpalen bilin tungpalen nagginggana nga nagbalin nga tungpal bilin gapo iti kaado daytoy nga bilbilin kastan ti saludsod anya ti kangrunaan ta makita na nga nalabit agpaltar ti aming aspeto ti panagbiagda dito isang nga daluson nga bilbilin anya ti kangrunaan na bilin katinsungbat ni Apo Jesus daytoy kararag luwalo pamati slaluluwaluan tayo kumamat nga mamati dagiti Hudyo daytoy ti popular nga luwalo da kombinasyon ti naggapo iti Deuteronomio ken numero bilin kararag bilin bilbilin ti Apo nga adda iti panunot da igalo da pa iti takyag da igalo da pa iti ulo da kabil da pa iti ayan dagiti baroy-boy na lukot-lukot daytoy nga napateg isut gapon mamindua iti tunggal aldaw agpapanita nga lualuan dagiti Hudyo daytoy nga Shema denggem Israel mamindua. Saan lang nga may tanamitim no di ibaga, ipeksa, isao. Kararag nga isao. Isao da daytoy san nga ipukaw ngam isao nga kararag mamindwa tunggal aldaw. Ti kinapateg na daytoy nga bilin. Ta daytoy nga kararag bilin no kitaanan nga nakadagupan na ditoy nga saritaan nan iturong nan hayatem ti Apo a Dios mo ti amin na pusom kararwam panunot pigsam. Dito'y nga dagupan nan ati kananakam ti panunot ti rikna ken pigsa garaw aramid. Dito'y nga kararag ayatem saan lang nga bilin tati bugas ti bilin saan nga lipatan nga ti bugas ti bilin ket ayat. No ada panagayat agtulnog
san nga tungpal bilin ngam daytoy nga bilin maawatan nga mangidalan iti biag. Idalan na ti biag. Ket adda ragsak nga patauden na no tungpalan dagitoy nga bilin adda pan nakapnek, adda magunod nga rag-o ken ragsak. Kuno saan nga surutan daytoy nga bilin liday ti patauden na. Makita tayo nga tulnog tayo ti daytoy nga bilin nga gapu iti panagayat no aramiden gapu iti panagayat ragsak ken rago ti patauden na. Mangrugi iti kananakem. Ti kananakem no ti kananakem tayo ti Dios tayo ti Dios ti turong ti biag tayo. Ti Dios ti pagrukbaban ken daydayawan tayo. Ti kananakem apektaran ken iturunan ti panunot. Ket ti panunot iturong na ti karirigna ti puso, ket ti puso kan karirigna iturong na ti garaw ken aramid. Kuno iturong na ti garaw ken aramid agbalin nga kababalin iti panagbiag. Ket no adda biag nga inturong tinakam panunot puso pigsa iturong namet ti pagbanagan iti biag. Ket no pukawan tayo amin ken no sungani nga santay nga surutan amin no sabali ti dayjay kananakam tayo kuno pirak ragsak sanikwa turay no saan nga ni Apo Dios ti mangituray no saan nga iso ti dayjay kananagam tayo no ang nga iso iti pagrukbaban ken sursurutan tayo sabali ti dayjay panunot tayo sabali ti dayjay puso tayo sabali dagiti amin nga garaw ken aramid tayo puro da amin umadayo ken ni Apo Dios dayta tiga po na nga iti panunot iti panunot iti puso iti amin nga kararwa iti amin nga panunot iti amin nga pigsa. Kalpasan na, di may kadwa, aramidam, daytoy, ti may kadwa, ayatem, ti padamatao, kasi ti bagim. Panagayat, iti bagi, nga saan nga, aramidam ti kaya mo, palugudam ti bagim iti amin, no di kidi, iyalikakam, isakit mo, may panggap, iti turong, kan serbi, kan anag, iti biag mo, ti relasyon mo kinapo Diyos, ti panangaya mo ti bagim, isakit mo, ti pagimbagam, nga agnanayon. Saan nga ti pagimbagan, nga agpatingga, awan ti serbina, pagimbagan, kan pagbanagan, nga agnanayon, turong, kan serbi ti biag mo, kasta ti panagayat mo, kan panangyali kakamot, iti pada nga tao. Dito yan ti anag na, ti panagayat, kan panagserbi, nga ti adda nga pampanunutan, kat di inaramid na po Isus, idi binugwan na, ti saka, dagiti adalan na, panagserbi, panagministry, ti kinakristyano, no awan ti panagserbi, no awan ti ministry, iti pada nga tao, saanen nga kinakristyano. Makita tayo nga dito nga panagayat, iti Dios, panangiyali ka, iti bagi, kan ti pagbanagan, ti bagi, kitaan nga sante nga itulok, nga may sagmak, kan madadaal, ti bagi, kan kararwa, ket no adda usto nga panangisakit iti pagimbagan ti bagi ken kararwa agserbi ken ayaten ken ilalaan ti pada nga tao dayta ti turong ken anag ti biag ken ayat nga ibagbaga ni Apo Hesus kada tayo kitaan tayo ti biag tayo adda kadi pudno nga ayat ken no adda pudno nga ayat daytoy panagtulnog tayo iti bilbilin ti Dios nga naibudi ken nang nangruna na ipunganay iti daytoy nga panagayat ken kuana ti amin nga kararwa ti amin nga panunot iti amin nga puso iti amin nga pigsa kitaan tayo ket dawdawaten daytoy nga grasya iti panagayat iti Dios ken iti pada nga tao ulidan tayo ni Apo San Jose ulidan tayo ni Apo Santa Maria ken dagiti sa santo intedda ti amin da ti kinadaduda isuda impakat na daytoy nga panagayat iti Dios iti amin nga kararwa iti amin nga panunot iti amin nga puso iti amin nga pigsa no kitaan tayo no chicken tayo iti panagbiag tayo ditan nagbarin nga sabali no dadduma ti Apo Dios tayo ison ti kulto ison ti pagrukbaban tayo dayta di tayo napupuutan saanan nga nailinya dagiti pakasaknan tayo ti pagbiag dagiti pakasaknan tayo ti panagbiag tayo dito daga may linyada nga may linya dita no sanda nga may linya liday san nga ragsak ti patauden da ti rag-o ken ragsak pampanunutan tayo dagiti Santo Rosario pampanunutan tayo ti biag ni Apo Hesus ti biag ni Apo Hesus ket may panggep iti panagayat ken panagserbi na kada tayo
Kadito nga panagayat, kan panagserbi ni Apo Isus, isumet ti pagtuladan tayo. Daw-dawatan tayo, ti panangibabat ni Apo Santa Maria, ken ni Apo San Jose. Agbiag tayo kuma, nga pudno nga daayat, us-us tung ayat nga mangiturong iti biag nga agnanayon, ti biag tayo. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo. At imaw iti ramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria. Pagkapuntot sa diyay, nga may mangukom, karagiti si bibiyag, ken karagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsekmet ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag nga agnanay. Kakabsat no awan ti ayat, awan serserbi tayo. Agdawat tayo iti Diyos, tapno itden na tinapaypay sunga ayat, iti puspuso tayo. Kuna tayo, Apo, denggam ti kararagmi. Naanos ken naasi ti ayat, saan ang managimon, napalangguad, wano napasindayat. Itrabaho tayo kuma, itrabaho kuma, dagiti obispo ken papadi, daytoy akita ti ayat, kadagiti kameng ti simbaan. Kumararag tayo iti Apo. Saan anaalas wenno naimot ti kababalin ti ayat, awan imempenen na asakit tinakem. Saan kuma nga ipagarup dagiti addaan iti turay aman nakabalinda nga Apo, ngem napakumbabada nga agserbi. Kumararag tayo ti Apo. Ti ayat saan na pagragsakan ti basol ken kamali ti sabali a tao, ngem pagsaragsakan na ketdi ti kinapudno. Dumegdek kuma ti panagayat dagiti naasawaan itunggal maysa kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggam ti kararagmi. Kanayon as isasagana ang mamakawan ti ayat, agtalek mangnamnama ken ibturan na amin adumteng, masarakan tay kumati na imbag at talugading dagiti pada tayo a tao, kumararag tayo iti Apo. Apo denggam ti kararagmi. Awan pagpatinggaan ti ayat, agpatingga dagiti paltiing, aggibos dagiti panang saba, lumabas to dagiti panakaamu. Alaen kumati ayat ti Apo, dagiti minatay tayo, ket makilanglang da itinailangitan apadaya. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggam ti kararagmi. Diyos nga amami, kitain na kamatattaom, ket kunam, uray dagiti pagkurangan ken basol da ay ayata kida. Numasursur da ti agayat, iti tunggal maysa kas panagayat ko kadakwada, dakkel to aballaygi ti pinarswa. Apo punwam ti puspusumi iti panagayat mo. Amin dito'y dawatan mi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Sikati namnamami o Apo, sikat punti.
Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Makayayo kadikan kaapo, daytoy apanag-sakripisyo mi. Agbalin ko nga ubog apaggapuan ti kaasim kada kami. Gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari ket trumbeng, anong mi ket pakay salakanan mi, ada kami magitimpuyog kami iti amin na sa santo. Ibunan nagmi anakakaskas daw ka. Nang runa iti panangilagip mi kanaing kasatan a Birhen Maria. Itanok mi asyayaman ti kinamanang asim. Iti amin na diso na indaklan dagiti aramid mo. Iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo. Idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen. Inted mo tinangisalakan ani apo mi a Hesu Kristo. Gapu ken Kristo agrukba bitadayag mo ti bunggoy dagiti anghel. Iti agnanayon agraragsakda iti saklang mo. Ipalubos mo nga itimpuyog mi tinakurapay at timag mi ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Adios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatwa. Pudno unay Apo abiga akinasanto, si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi ay Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, alang nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Daytoy iti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kasamat akalpasan day di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro kan agnanayon atulag. Isu may buyat to amay paay kada kayo kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Ramidin nyo daytoy apang ilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang ni, ti ipapatay mo. O Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti pabatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan.
Agyaman kami, tamay kari kami nga da dito'y saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo, tadakam amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysain nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam apo ti iglesyam iti sangalubungan, parayrayam tayat na anadyusan. Laglagipam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi kan amin a papadi. Laglagipam amin a pimusayan, awatom iday ti sidong mo pakakitaan daken ka. Ipay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria ngay na ti Diyos, kanagasat nga Jose nga esposo na, kada itinagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno anagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmat kadakwada, mamangitan tanok kan mangidaydayaw kan ka. Gapo kan Jesucristo nga anak mo, gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, taminadayaw ken gloria, iti agnanayon ngawan tinggana. Kas maysa a familia, awagan tayo ti Diyos kas sinsuro ni Apo Isus. Amami ngadat sa dilangit, maraydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Iddem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti utang mi, akas mat pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di na kam baybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kam ket iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, iddem asiayat takapyam kada kami, babanti tulong taasim may lisikam kumay ti basol, ket may kanawa kami ti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukaniak ti tadko kada kayo, sana digiti basol mitikitan no digiti pamati ti iglesyam, kirikas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo asiasi ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbyag kanagari, tagdanan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangadda kada kayo, ipayo ti kablaw ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong iddem kadakam ti kapya. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari nga may kakaniya, mirimay salasaom mapaimbagton ti kararo.
Kumararag tayo. Apo, tinaraunan na kami, kadagiti na ilangitan na sakramentom. Ituloy mo kadi, ti panangisalakan mo kada kami, kadi pa na kami tiragsak ngayon karim, gapo kan Kristo nga apo mi. Hagtugaw tayo. Ramidan tayo ti special collection para iti komisyon ti CBCP nga mangtamtaming kadagiti kanagserserbi kadagiti pagbaludan kan dagiti balod. Maraydayaw ti Apo, tarimwar kayo manipod kadagiti kumkumleban niyo. Gapong nga tataasidagan ti pista tinatay, karimwar kay amen. Kaslamula no punpon, nagadaw makipamunpon. Maridayo ti Apo, sapay ta, gumagagat kayon, nga rumwar, ureno adalata pang tati gurigor ken trangkaso, alasan nyo ko mga itulok, digos kailat tati dangla unada. Kento no bigat, piyesta dagiti amin nga sa santo. Piyesta tayo amin dayta, so dagiti mismisa tayo, kasla mismisa ti Domingo, adupay, ta ipapati tayo, ta agmisa tayo, para lagipan tayo pa dagiti minminatay tayo. Ti uno, piyesta dagiti amin nga sa santo, no saan man nga nagan ti santo ginagan mo, dalata pakaiyarnyan na, kano niya dayay birthday, adda santong agpiyesta dayay, iso ti maibilang nga patron kan kanaganam, pagtuladam iti panagbaling nga Kristiyano ta dagiti sa santong araw ko imbiagda dagiti ti ebanghelyo imbiagda ti na imbag nga damag so nga iso dati pagtuladan tayo piyesta tayo amin into no bigat so dagiti misa alas 4 ti parbangon magkadagiti makaumay agmisa akjay Campo Santo adda pagnaan jay likod oray siraan da jay ruangan nga dua ay nalawa di likod awan ti ruangan ken alad no mabalin adda wag misak ti alas 4 dijay anta mabalin to pa ti agtitipon di Manila Bay nga ribu-ribu ken rep-rep a komonol-konol nga tao so, maminsan la dayta haanen nga
anan nga mabalin nga ay ke datan mayadayo ngam dagiti mabutang ak mabalin lata ngam adda inkabil ko nga schedule tapno inuran oras adda kararag dijay Campo Santo ti duangal daw da barangay nga mapan may sala nga oras aglualo da umuna nga quarter ti kada oras tinga ken last quarter dayay kararag ti mapantay Roknoy Santo Rosario kararag kadagiti minatay ken panakawaris may sala nga barangay ti tunggal oras 7 to 8 Sidawan 8 to 9 Suyo 9 to 10 Pantar Baliw Villahermosa 10 to 11 Lasod 11 to 12 Bayugaw Weste 12 to 1 Poblacion Weste kabil ko dayto iti social media ano makita yung tuuno dijay group chat Poblacion Sur ti alauna ginggan alas 2 ginggan alas 3 Poblacion Este 3 to 4 agmisa tayo ta ipari da nga rod ti mapan intay jay plaza ti Suyo agmisa tayo dijay sa tayo mapan man manglualon no dati pastor kanjay ijay tayo ruar ti alad lualuan tayo dijay minatay ngamadda datoy kada oras nga batang tayo 4 to 5 Pinipin 5 to 6 Pilar November 2, alas 4 man ti parbangonan, agmisa ak dijay ta, dangarod misa dito ti 5:30, 7:30, 9:30, ken alas 6 ti malam, kasla schedule ti Domingo, tanod dado ti gundaway ti latang ang mangiroknoy ti karkararag, kadagiti minatay dito ti simbaan ada misa, dijay Campo Santo alas 4 ti parbangon, ken alas 3 ti malam dijay chapel ti Suyo. 7 to 8, November 2, 7 to 8, Kinsoriano, 8 to 9 Kalawaan, 9 to 10 Gabur Norte, 10 to 11 Bugbuga, 11 to 12 Villahermosa Manan, 12 to 1 Sawat, 1 to 2 Tampugo, 2 to 3 Besalan, 3 to 4 San Pedro Amaraw Kempermin, 4 to 5 Baksayan, 5 to 6 Turod. Makiraman amin dito yan, dajay adamad lang na ikabil nga batang tikandalikan nagting sagat kan bayugaw nga dwa kan lalong adamad na tayo schedule. May salaang taano mapandageno niya di orasyo adalata di ti holy water ada karkararag nga ragop nga aramiden tayo adalata ni reverend ken siak para di ragop nga panangi kararag kadagiti minatay nga idauluan ti tunggal barangay nga dasadiyay no may pari lata intay to agmisa into no malpas ti serra mabaling agmisa tay ti inaldaw manipod into no 3 aging gana iti kami misaan tayo natay dalang aruden sa tepela baybayan met nya dagi jay na tayo no dada jay purgatorio may kararagan da tayo para kanyada handa na makakararag ngem isuda may kararagan tayo so nga nagadungan negosyo ka ti mas intentions da masansan nga for the souls in purgatory isugayam dagi jay ti kakadwada nga balay negosyo da mangiyaw awa da iti mismisa para kadagi kararwa di purgatorio nagayang mga kararwa kararagan da ti balay gikan gasa da nang nangruna iti nasingpet apa nagbiag kung dagita dagiti schedule tayo ure dijay November 1 kanto dijay kapilya ni San Martin jay sagat adda misa jay kapilyada iti 7:30 nga binigat jay kapilyada ita santo adamet ipapan dijay Campo Santo panagkararag na batang-batang may waragawag tumutan di ayanda 7 di misa 11 to 12 batang da nga mapanji Campo Santo lalong 12 to 1 nagtinga 1 to 2 kandalikan 2 to 3 mambog ragop nga misa manan iti malam data 2 ket pinalubusan ni Santo Papa nga makamisa ti padi iti adadungem maysa tapno maidawdawatan dagiti minminatay maipaitayo met iti panagruknoy kadakwada so nga dadya yaayo tatta, diyo ipagarop nga naaramid yon. O may kayo no bigat, o may kayo manan into no dos para kadakwada man. No ay ayatin yo ida. Tayo di nakamasayag da. Imasayag mi ti siyam ngal daw, ay ayatan mi ngamin. Di mo binibisitan nakasamsamakan. Bagtatata, at dan agububrang amang daldalos diya tanuhan unay nga nasamag. Itintero nga makatawan, ang gaputan na tayo dan, nabaybayan dan. At least intero nga makatawanan saanan nga nasamag di jay Campo Santo tayo. Tapno ti kastak at uray no nataydan maipailat tamat iti panagraam ken panagayat kadakwada.
Ti Sisa Rosary, gaputan na tungday, kadagiti bagyo, kanda dumapay. So nga, aging gana into November 14. Yes, nga karubaan nga, panagsisa Rosary tayo. No November 14, ditan, nakasaganan ti kalawaan amang pasangbay kada tayo para iti Christ the King celebration iti intero nga ili tayo. Ti Cristo Rey ti ili tayo nga iti maikapat nga gundaway aramiden tayo. Idi damo dijay nagtinga, idi may kadwa dijay turod, idi may kaalo dijay baliw Villa Hermosa, itata dijay barangay Kalawaan. Tuno 14, 13, dagitag tutubo tagdaragop, 14, datayo amin, ti misa kung celebrada iti alas 3 iti malam, nga umayan ni Apo Arsobispo tayo, kan dagiti papadi iti bikaryato tayo, kan dagiti naayat nga umay, makikaysa iti rambak ti ili tayo. So agpismas tayo, agitugot tayo tati iti alkohol, nalawa da jay taltalon nga napanda dinalusan, tapno adda distancing. No tikas ta nakalawlawa da jay adda distancing, adda pugsiting ken awan ti functioning. No tikas ta agdadagop tayo lang di jay nga mangpabarukan mangipakdaar iti pamatikan panagayat tayo iti Apo ti Cristo Rey tayo ta narikot nga rod iti Archdiocese and Christ the King. So daytan baglagi din ta na iruruaman nga dadatoy talo nga parokya may isang ili ti Santa Cruz nga agdadagop para iti dayta nga rambak Kristo Ari. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kay ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misain kayo ket murumuran yo ti panagbiagyo iti panagayat iti Dios ken iti pada a tao. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, himnas mo ka. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko.
Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maminggasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuro ang senti, upanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti hapo. Panagdayo ken panagyaman, saguti maudi at ete